Kika kusasa ni bana basikolo bakaba balateha bawa baeza silimo sabulalu kina yo hape ni batakutomibulera zeo muswana kutokomera kaza tatuwa ya mina bana basikolo baeza silimo sa bulalu imikosi ya mina nikamvulera hanyani kuli nerukopanyize makosi ya mabiri nako yeswana imisi nani kabula kuli kimina babaeza mother tongue literacy and development 3 yona silimo sabulalu miki code yate niki DPP MT3 silozi ni DJP MTC 3 silozi kona kuli tuto za minaze bana basikolo baka luzikopanyize kuli kakuli kili kaze swana fera bina kakuli kafera mina mweza silimo sabulalu imimu kangola pampiri iringwi fera kafera mina cyose nibataka mikupa fa kikuli kafera mina haiba kuli muingolisize mwa DPP MT3 silozi usona kubona kuli munanivuka yengwi ape ya DJP nimi naye muingolisize mwa DJP usona kubona kuli munanivuka ya DPP kakuli luhula halu ufuza lipuzo lwabuza mwali buka ze kafera zona ze pedi kona ni fumananga kuli bungata bana basikolo banirize zanga mukafumula kuli bonaka kuli mwenva solifira vuka iringwi abano abayo mwavuka yengwa abasika iswala imi mukafumula kuli kukaba ni butata fokumwi hamu batakwala bamusebezi kapamo kuli nezi famu kai tukiza za tatu boyeta sona kubona kuli mnaniri buka ze perize imi heba munaniri buka ze perize mutoko merande nde kuli mkone kubala libuka ze kafera zona kakuli likalabo fokumwi heba mutoka likalabo mwateni mufumane kuli kafera mwali vuka ze peri mwafumana mwateni likalabo ni folo batanga kuli kosi ya mina ivataba atu bakuli bahupule batu bahupula kuli mukone kungola handendendende likaka momuzibera mina kakuhupulisisa kuli kamutarahe banikaluta mwana na kuvala nikamuruta chwanyi kili kama nze nikaseberisa kona likazero utokwa zeo mufemu tala kakuli bungata babatu mwabaezeza mukafumana kuli bafanga fera tutabanyana nikaluta banana kuvala nikaseberisa matumanosi nikaseberisa litaka nikaseberisa 4 amufika lavo 4 kalabo kikuli kimu kwamanyo mukaseberisa kakuluta banana bale kiri kama nze mukaeza kapa mukabya mwana mwali kwata kuli bakone kuvala hande kapa muka kalakola kuvala hande mikona nifene batafela kuziba kuli musona kubaniri buka zeperi zeo kakuli pampiri ye mungola ki pampiri yeswana imifalu to vulea fera imi mukafi wali kaze swana ngezeo imisese nguseni kupa kikuli nisika ya mwabutungi muno ya potera mi center ya mina kuli hamu potera center ya mina mukone kuziba kuli kili kama nze zahara kakuli babamwi basafu malafera ma assignment bakayo ina kwa hai hakuna hisi za zero wakatongola kuna wakatobonala kuli kantiko na center musona kuno ubona kuli hamu ina mwaya kwa center mina mbone kuli dikazi kili kama nze batala kili kama nze chinchize kuni mukone kufumana imi nibonanga kuli bungata babatu basiyanga sirozi kuti sitata hulu kakuli habatokomeri kusatokomera ko nibula kikuli hamunana ko yakuli muine muvale sirozi mbona kuli mwendisi bunoro imi hamukato singola foki musebezi mbona kuli utatamaso fomwe mtofuta matatubo mbona kuli lipuzo ze buzizwe zitatamaswe kante lipuzo ze umani bungata wateni zizo mwali buka ze musweli kono kimu kwa kuli hamuini kuli muvale lika zeo ibi kakukala nikali miki babanga ta hulunzi bakuri kimina ibanzi mwase muhinzi mwalirimo wasirimo sabulalu kafera mina wa DJP ni mina ba DPP mina azibakuri kene munizi bakale bizola kakono na leo kina bomfumali muya ana ikapabo mamwi ya minombolo akakono na 0812021395 mini vatakuli kafera bana ni butata munilizeze imikafera bana nilizeza nga bafumananga vunolo na balabanga handendendende ruli imika kala kusasinya nako muhato wa pili lukakala kaza vuka nyana yeye uvuza syllabus heba kuli hamunayona na mikupa onafa kuli mumie kwa center ya mina muyokupa yona vuka ni heba kwali kolo mwa utwanga malutinge baviza kuli syllabus nayo mwasirozi kona libizo leo nayo mwasirozi imimuka afumana kuli yakuna muluti yako nakuluta feresio yeo imikona moko naniri kakafera akuna muluti akabuza lipuzo asinayo na yeo abone kuli sisi vatala kisikamanyi
akapaniheba kwa ayo hakuna tuta yakaluta felasi navuka yo ya syllabus kona lumubulera kuli ne mwasirozi luna ni yaruna ni 4 inzi mwasiko asika kutsakona mwasirozi kono kili kaze swana fera mina mikupa ndende kuli musona kubona kuli munani buka yewo musike mwanganga tuto yeyo kuti ayibona mufumane study guide peto kona mkana natela mwa study guide musona kubona vani yona mimu hato abubere kikuli mulibo yakose yaruna ye kikuli lukone kuziva mushobo wa haboluna imihalo ziba mushobo wa haboluna kwa kubala kungola mani zengwi ka fera zenzi mwateni kakuli mkafumana kuli babangwi abanataba yakuli ni vale slozi foku mwako na kufumana musebezi fa kachenu mukafumana kuli babangwi musebezi wo bahisa base babona kuli mane date yakuli ba ise musebezi wo sewunzi fa kaofi kona bakakala kwa paula imi sinafa na mbulaza tatubo mukalo nafa kachenu fa mutali mwavuka yamina mwapa ule muye kaka ntuzeni kamifafa mi hato eni kamifafa mimwami hato ka fera ye mutali mekuli kili kama nze vatahala kili kama nze savatahali isi niko no kopanya likaka fera imi mushobo woko na mushobo olu utwa luna nehelu bamutu woyo bule kwa hule kapa mu radio amina lwa tereza nga mwa mushobo waluna alu lobezi lwa lola mushobo waluna naziba kwa hailuna ni mushobo usiri ni mushobo yemi ngata kono haluta kwa kungola haluta kwa makosi aluna kimushobo uli mungu yo fera ona wo wasirozi mutokomere imi muingolise kabungata mwa mushobo haboluna musigama ikapeza mwasikuwa semu za kulimuya mwate napa msawutwa baba ngikere bangaliri moze ngata nge basore kungola sikuwa kakuli abasi utwi hande mukute mwa mushobo amina mwa wasirozi kuli mukone kupasa hande mimu hato abula alo uli dukakandega nyani kaza continue assessment imi yeo konanto ya butokwa luli likazeze peri tatubo ni musebezi mu assignment ni examination masikuwa kona likazeze zeru batakuli kavimina bana basikolo mutu sise hande kona kula mu ingoli sizo mwatatubo hebo kile mto ingolisa mwatatubo mo mubata kuli mungole musebezi wa mina mukafumana musebezi hase mufire musebezi mulatere musebezi wale imi hase mupasire musebezi wa mina kona mkalumererwa kutongola tatubo twele babangwi abanataba nikungola musebezi babatakuli bamaterifa kutongola tatubo kona kuli mkafumana kuli alto bonera kwanu kapato latera kwanu lufumana kuli bana basikolo babangolanga musebezi kibaba inyani kono mwatatubo kibaba ngata kama katari mbona kuli abanana bali kakuli alto vya mali nepofali mutu yakavira nepofali haisi haiba kuli nangozi musebezi lineposona kusupezwa fali kuli nangozi musebezi nafumani 50 imi mwa mwatatubo mwa muvera yewe nafumani kono baba nguru tofumana kuli halo time afa musebezi fala hakuna sasa fateni kono watatubo fongkalo kala atopasa tatubo kono kuno baba kaiza ba ayo ukikuli baka mutu yali ukakotera happy tule musike mwashinyana ko yamina yakushinya masherenga kwingolisa hapenge musa yezili kaze tokohala surumi na baba silimo sabula alu semuva takufeza fa mutokomere nivata kuboto bona kuli kafera mina mungozi musebezi kwani katola ita tatubo ya mina yeta hayi nibone kuli luli kafera mina linepoza mina za tenifari kakuli hane ni laitera musebezi nibone kuli kibaba nyani fera neliva na basikolo ba 7 fera kona kuna basikolo ba 7 va kona bani vatakuli bangole tatubo nisike ntobona wabu 8 yasikangola musebezi kona likazeru ubone zenu batakumiburera musebezi mani kono otisa kuli mutu apase kakuli mwaina nge mutani mwa mavuka fani fare kuvuza ku baba tukutusa tuli mwatatu bose mwinzi munosi kona kuli mkangola sikama nyeba ne muskai tukiseza musebezi kono otisa kuli mutu kiseze muitukiseze kutokenya matatu bwa yamina kona likazeni batakumvulera imi haiba kula muskafu mana 50 matatu bwa yamina mwa musebezi wa mina hakuna mu mkangola ya tatubo hape heba kuli mwatatubo ni hamkafu mana 50 mo heba kuli mwatatu wa muskafu mana 50 kukopanya fateni kuli mufumane 100 imi ika alura katu akafela ko musai price hakuli kuli mwende hesu kufumana fela 50 mwa kuna kufumana mali ne pose pahami mwa kuna kufumana 100 mwa assignment kutofumana 100 mwatatubo kuyaro hanyape mtafumana 100 mwabona fo kona likazeru bulera zeo mutokomera ahulu mwingolise kabungata mwapoya habomina musike mwa ikutsa wafasi mwamishobo yemingwi mani muluti hese halaitera nikulobala halo bali kakuli banda basikolo kibabangata ahulu imikosi yamina ye kumivulera niti kuipasa muka baba tururi kikosi yende imikikosi ye isafama yemo apa hamiruri imimu hatu abune kikuri halu tahe kwa kungola tatubo
Valikana nimizwale kapa bana basikolo baka babalateha imifalo abula kuli seriza tatubululi tatubo kapa musebezi ki handere tiri nepo mukafumala kuli amungolanga musebezi wa mina kuna kuketa ki musebezi fera uli mungolu mifa imi musebezi wo kafera mina baingire silimo sabula alu mwakopanira musebezi wo swana imi amtongola tatubo kafera mina hape ba silimo sabula alu ba DPP ni ba DJP kitatubo ikipepa ya swana mutoyina kafera mina mimi mukabulelwa kuli kipampiri iringwe ye mungola imi kupasa kwanda kufumana dinepozeo zeni vulezi ki 50 imi heba kuli amusika ifumana yewo kona kuli musezi tatubo ya mina imi mukakutela hape silimo sesincha imi mwamu hato oketarizo fana mivulera ngaze naziveanga fa silimo kuli mutatubi wa tokomere minaba na basikolo mutokomere minaba ituti mutokomere likazeo pampiri ya mina kafera mina ba DPP ba DJP ba silimo sabulalo kipampiri iringwe nsakutera imi kuzofateni hakuna kuketa musona kubona kuli mwala bali puzo kafera muhala veri puzo kafera hakuna kuli mweni siye puzo ye nikola ni ala veyale imi mukafumula kuli pampiri ya mina moluibeanga lusiyanga mivamba fo mungolera akukuli mwende mutongolera fa pampiri siri ona fo mulusiya muvamba mwale kona mungolera imi happiness ami kupakuli mutali menako ya mina mutali meri nepo za mina imi hamse muferize mutali menako baba mwa haba fezingi ni kufeza kona sangwa kulimani basiyale haba siyala fala baiza chwanyi basia asirozi sitatamaswe baya mwasikuwa mwa hape bakayo ngali limo inge basapasi kushinya fera masherengi mutoko mereri kazamina miku zofateni moni toko la fa ansika ive afateni fa koloni vatakuri hamuka ngola tatubo puzo ni puzo ive fali keperateni puzo ni puzo ive fali keperateni na sepa kuli baba ka ngola silimose ansika ive afateni kono fasilimose sta ni ka ive afateni kuli mukone kubona kuli puzo ni puzo sona ku kala fali kepe lisiri deli kena lori foko kamutala foko ina akona kumuvulera kuli foko kungi kili kona likepela minale tongola kuli puzo ya wani imi kili kepela mina ko ona lefa mwangola kona kuli kepela bubiri kirefa kona se muferize fo kona kuli puzo ya wani kile to ferera fa puzo ya wani kona kuli puzo ya tu to kalela fa fali kepe la bubiri mimuve ya muvamba kubona sabu kwala kona ni yewo kona kuli puzo ni puzo ikale fali kepela teni imi kuzofateni hape mwakuna kutongola haiva kuna lipuzo za kuli puzo ya pili imipuzo ya pili ina ni 1.1 ni 1.2 kona kuli mwangola fa 1.1 ni 1.2 kisali puzo ya pili imi sona kuvafa likepele liswana kapa nakona kutova kali kepele ni heba kuli puzo yeba kuli 1.1 kieterere imi kuzofateni livata kuli musiemi vamba imiverimo kubona sabo kwala baba ngomo baezeza kikuli mubona kulifa ni ngozi 1.1 kimiru ngozi musebezi wa minawo hase muferize 4 mina mutochincha seri a ni b ni c kona kulisorukaze swanengeze musike mwachincha eri nombolo ze vere mwa pampiri haiba kuli 4 ni vere kuli ki a ni mina muve a haiba kuli ni vere roman figure 1 2 3 kofela mina ni mina mutongola chwalo musike mwachincha mulika ni nombolo mozi vezwi imini vatakuli musiemi vamba mwa emiveri mwahala ali puzo mo kuvonisa bukwala vaba ngomo baezeza nikaba ngola 1.1 nikungola 1.1 yo abayingoli kuvona fera bangozi kuli puzo 1 kukala kutongola fera haisi namula mumune namuboneri hanu kato talima nivola kuli mutu yo happy fa sasweri kubulera za puzo ya puzo ya 1.2 kona nikazi ngola hape kuli yene ilipo 1.1 yene ili 1.2 kona muvona kuli mungata bali tuto zengwi hamanana nako yakutali mazeo kona kuzone muvulera fa kuli hamuta mwatatubo muve batu bayitukiserize ruri imi muto nguvala milao ye vatahala imini vatakubona mivamba emiveri mwahala ali puzo 1.1 mwatura muvamba se muferize 1.1 mutongola 1.2 mwangola hape se muferize eba kuna ni 1.3 mwatura muvamba hape mutongola 1.3 kuboni sabu kwala ki university ye akikuli mwende ki grade 1 nikuzofateni muhatu wabusilera za butoko za kumamera kapa kuitukiseza
imimo ize twale kona za butokwa nivata kulikafela mina mutoko mireri kaze kona likaze musona kuziba luli zeo ze mukafumana mwatatubo niheba kulize ngwazi yofateni kono zeo kona ze musona kutekomera kono nalo tanga kwanu kutomukuyeza present heba kuli mutuha nanto yeo hakuna mumkake na mwatatubo inge musazi kuli muyongola sikamanyi muye kwa masenta amina baka mifa mukayo tari malikaze kafera zona hamse mutene mezi monsori kuvulera fa guzofate ni muzomu nyomo ngosona kubona kuli uzama yani pampiri yewe yakayo tukise zamuze muri tukise za litatubo zamina eni imini sepa kulikali 8 baka mifali kaze mukayo livuha kafera amina hase mfeze kulivuha muzomu nyomo hakaya mukupe kuliba miprintere mapepa yo munyo ave ni pampiri ye kusike kwa afumana yakulivungata babatu basiara imini kali ubutoko bwa kutoroka manzwi kapa kufa litaruso za manzwi musonela kufa litaruso za manzwi akafiwa kona kulifa luboni kuli mwende kona bana basikolo balona abasiyala lukaleranga ahurufa lipuzo ze terere fa luboni kuli lukale kwa tupuzo totu kuswani pili halukafira kwa tupuzo totu kuswani kona lukata wakali puzo ze terere kuli mwendi musano pano pa tukalabo kwa tupuzo to tukuswani musika ufita kwale kwa tupuzo to terere mwendi mukapasa kona alu tahanga kuli mukafuna kuli nekamifama nzwi ama kuswani puzo yale puzo ze kuswani mima nzwi yao mina muferi tarusa zateni kamo mutwera mina venyi kakutarusa mwako na kufali taruso kakufa mutala kapa mwako na kufa kutarusa linzwirale pili musika yofita kwa lipuzo ze terere kakulifa ene ruboni kuli ne rumifa hulu lipuzo ze terere vava ngwa ngola fra katimana mi ngutali malinepo abatali mikuli linepo foku nuvere lishumi kwali kona kumali shumi mo bava yafa katimana kali kangwi imivu ngata babatu basiala twale fa lukala kwa tupuzo totukuswa ni pili kona lukayo luya kwa lipuzo ze terere miniheba mina ba koskafela mina baba ezasiri mosabula alu ba DPP ba DJP kikwento kipampiri eswana emungola imiri kalolo za kuvala imi bali kalolo za kuvala hape mo mwitutu kapa mwanana usonera kuziba likalolo za kuvala kuli ave muvali sakata fo nilvatanga alu bulali kalolo za kuvala mina bomuluti kimina mukayo bomuluti kiri kalulo manyi nemukayo sebelisa hamukayo lutabanana mufemitala yemu buhupulamina kona likazelu tokwa zeo isi ni kunifatu tabanyana nikayo baluta kuli bakone kuziba kuvala basona kuziba kuvala litaka kuvala manzwi kuvala litaba fo hamskala bapuzo zelu tokwa kikuli mufemutala zemukayo ezaluli mwakilasi kisikamanywa na basikolo kama telefomu yako na kuvula kuli na hanika urutaba nana kubala nikabalo hanya mwali kwata sapili sabula alomani sabune imi nikaangali taka heba mbata kulibazibe kubala litaka kapa kubala manzwi alonge manzwi kamutala vava mabafa kuli mina kimine nini vata kuli muvaleri nzwire muna minani batakuli muvaleri nzwire musali minani batakuli muvaleri nzwire kusoka kafera manzwe mukavona mina imi mutalawo kono rubatafa imi basikwata sapiri bakaye makafera bona bakavala nzwirale muna imi bakavula kuli muna kisikamanyi imi hamusole kubaluta chwalo kusona kuvalisi swane sosa muna fo bavuveli nibona bakavulera kaza musali kapa musali yose uri kuyeza sikamanyi bakavulera imi linzwirale musali ikuna nswana kuvanisi swane sosa musali nili kaza uri kuyeza fale kuna nili kaza zo tokwa zeo imi kaza zo mukoloko walitarusa za manzwi utoko wateni kibufi luna ni mukoloko wa manzwi manzwi bani mukavamba ni mukoloko wa manzwi inge mwasikuwa luli bakabulali manzwi yale banana basona kuziba kafera fo musona kubaluta banana musuluta banana manzwi yawo banana bakaziba chwanyi manzwi yawo kiani manana manzwi ya tarusa sikamani milita usozate nikize amukavula mwana kuli angole mukaba nisi swali sosa mutu yaso na kunguwaso davonisa kuti kimwana asikolo ya inziru swali kungola banana baka utusi saluri imi ape mutaha kwa siswani sosa singwi musari swali kusoka ape kuna nisi swali sosa musari wabona luli kuli musari swali kusoka luli imi kusana kubaku swali sosa singwi sakuli muna swali kule makota
kona likaze yo kimukoloko wa manzui imima mu manzui yao kuli banana bamina bawutuse hande muveni maswane sokwa pili kwa tuko banana ne basatalimi fa manzui fa kuvala manzui kapa fali tavafo banana kele baziba kuli sikeso yazala sikamanfa kona likaze lubata kuli minamu bomuluti muyeze alilati batu bakala bafera tutabanyana basafi mutala mufe mutala umukayoyeza makilase ni bana basikolo bamina bana basikolo bakabala teha kona likaze lubata zeo Emisi kase sungukuli butoko wa milelo kapa mikwa ya mungoli yo nuna ni mingoli mwabi vuka za minalo mukafuna kuli ki DPP kapa ki DJP nuna ni bangoli baba ngozi livuka zeo mukafuna kuli taba kuna ni mungozi ya ngozi nuna ni mungoli yo PJT kimi kwa kuna ni mikwa yemwi yana milelo yana afaba yana mifamina bana baitutie musona kulaterera kimi lelo manyi imikiri kamanyi kikamanyi kiriva kamanyi ana mfamelero yeo imikiri kamanyi ikisi kamanyi se mvata kuli mulatere emirero yeo mwe minaba muluti kona kuli mirero yeo mwitali meteni mwavuka likaze nguziteni mwavuka zengwi minabe ngimu sana kukupula kuli kisi kama seni kaiza akukuli kwenzi puzo ni puzo hesi kwa apula mwahamu ni dizeza anisika abona kalabo ye mwavuka zengu zesona kuli minabe ngi mwikupulere mwa kutakwa mulaho bomuluti bane luta sirozi nebezanga sikamanyi kapa bomuluti bane luta tutoye nebezanga sikamanyi mwakirasi kona luka zerubata zeo falu unaniri kalulo zengata unanikubala nikungola kutereza nikubulera chole fa mwanga kuli makuvala mo nikaluta chonyi banana kuvala imimu nayo kimikiri kama nzaba takuguziba miko ya mungoli yo PJT kimi lelo manyi yanaruereza nani mina kuli rulaterere hawuluta banana kuvala kapa kungola imibu toko wakubuleri sana hamo pisano vaituti basonera kulutwa kubuleri sana mwa kirasi kona likazeni batakumivurera zeo busona kuziba kuli banana basona kuziba kuvala ni kungola imi batoko mereri kazengwi za kuvala ni kungola imi nenika itumera huru haiva kulinge mufabanana kuli bakone kuziba kubani kungola imi musona kuba super za handendendendende mubasona kuvurerera za puisano ye imi mwakona kuvurera mwanga mushimane ni musizani ni mushimane ni musizani kwa pili imi mwababula kuli wena kiwe na tichere mwafafatu pula baina yo munguka akona kuba mwana skolo wa ema imi vumwi bafata kuvulea kataba ya kuli kingi sanga kuli utai kwa skolo kakuli eha imiyo mumwi mwabaluta kuli wene ukaba muluti ukabuza mwana skolo yo kuli kingi holi ehire kachenu mwana skolo niye na usona kuziba kuli mwamuvulea kuli wene wala bakuli no nali die hire fa kikuli nilobezisi ngomba hakuna yana nizusize kona nilie hire kula kuli mwabafa banana balenge bakandeki sana imi banana bakazi bakwamboli sana kuvuleri sana kuamboli sana kona kuvuleri sana baka ifama ikuto yako na kuvapu isano iketwele kisi kama kingi hono ho kingi kuzoka chenu fa kimi na bomu luti fo yena mwana na yeo kabula kuli kuzoka chenu fa anatukuli uliehe mimi mwana skolo yale niye no kala bakuli kuzofaka chenu bomu luti anisepiku nikana muni vona ninge nilia nikani tanera kona kuli vale baba mwinge batererize kubale baba mwaba bulera haba ferize vale hape mwanga yo mumwe mwana na yako na kubaba shima ni fera basiza ni fera imiva ngaba bafata bakuli minamu kavulere sana kaza batakari mvule kwena kwena mulekisi wa mastoro wena kwena muleki umuhamuleka anga mtoeza chwanyi mukavula bavunga musikaba vulera bandana baka muleka akatovola luka mitusagalifi niyo ale yo munkavula kule nibatakuleka sugar kishuga manyi ya brown kapa ya white mwakavira zena zeo bandana bakavulera sana hamo mina bomuluti kiri kaze musona kubaza bandana basike bakuza mali ne heba bane bale bandana basavuleri nibona mwabave yako kapiri bwa mwazi bakuri yoni yo mwakirasi yaka kibona bahakanye hahuru niheba kwa kukandeka makande abakandeki niheba kwa kuvulera abavuleri kanti nibave kwa piri ndiboneka baba kabule asikamenye kafera bona ukabona kuri nibona bakavulera zazireo bakavulera zazireo kakulikere mubaluta kere bavona mwakuvulererwa kubabamwi nibona bakayo ubulera mimwa bapatava Wina kwe na muluti iyo kike na muluti yo muhulu wena kwe na muluti ni wena walipalo kitwele kona kuli bomuluti batoko inera hamu ivulere sane kona kumukabula kuli banana bakavulera hande
niheba bira ba primary manana musamu vulera hande ndende kwa iza niheba mina ba DJP ba apa primary banana kire mu ba week ba junior primary banana kire mu ba vulera bakaziba hande ndende ziba vulera banana kivatu bakukocha mwale ni mwale kubatusa moni mwale mukabona kuri kuna se mukaba lutabanana se basike ba vulera eni kona kulifali ni toa kwa butoko ba mami vala ali nombolo zivupeo kona kuliruvata kulifa banana fala msori kuluta fo mutoluta kazami vala una ni mi vala fo ikanfam tala una ni mi vala wa pili fo vunsu ndiru inambastiri vufuveru kona kuli batakuluta banana manzui toa yata bakikuli manzui batakuluta banana manzui imimi nabo mulutise mkaeza kikuli fa maswani sasa swani sochwana fa mutongola fateni soka cha ina ao kafira kikirikezo asubeza rikezo kona kuli amuluta banana rikaze swanengeze banana chole baka soka iye kukona kuli makola kuvea kufa kuli kikinombolo ya pili ya buveri ya vulalo kona kuli banana fa masoka mabula kuli mabona nzwire soka imi yona soka yeo maiva fa kakadi kaka yona kakangaso vunso ndiru yona bulu ni bufuveru ye yako na kuva matupaza ula hande ndende ye kachati kako na kuva famu vala vunso ifa chae yako na kutova faka ndiru kiyo na bulu ye kako na kuva ina ye yako na kuva kachati yakafuveru kona kuli musoro kuluta manzwi kwa muluta banana mivala hape kere vazi va banana ni amka chinchanisa kuli ye maiva va number 3 ye maiva number 2 banana bastaziba kakuli vaziba kuli ina ne inzi va muvala wa bufuveru imi hamu baluta vo mababula kuli mwavona fa kachati kapaka kadi kakafuveru imikona foni ngozi ina imi wababali sahalalu ina imi muvala wate ni kufi kibufuvero hape mwanga yengu chat hape mwababala mchaye inzi wa muvala umuka wandiru imi linzwikiri manyi kicha cha hape mwanga yengu fanzwilale ya pili kimanyi linzwile kimanyi kisoka linzi wa muvala manyi omusu kona kuli banana ona chula mumukaba bulera banana kula mukazi bali bona kile muluta mivala foku mwakula kuluta linombolo fa kile luluta mwabona fokuli linombolo liteni fateni kachati gateni fateni linzuri teni fateni kafira kile muluta linombolo nombo ye kaka soka ye inzi fa nombolo manyi ya pili chaye inzi fa nombolo manyi ya vuveri ina ye inzi fa nombolo manyi ya bulalo imikimu vala manyi kiwabufuveru kimu vala manyi wabuveri kindiru kimu vala wa mubulalo kafira zeo kona likazi kimitala yenu batanga kubona mwali kalabo zamina ze mongola musupeze isi ni kukuvula fa tutabanyana mutali meri nepo zamina ye ukona ya butokwa linepo kona ya butokwa mukafumula kuli foku ngune kuna ni linepo 5 mina kola fo mukangola likakafira kufani mitala mingata kona mkato ofita kwa lipuzo zale zecha linepo ze 20 kona kumukangola tukatoto inyani na mikupa vana basikolo balateha kuli tatuboye nivata kutombona zeze nsori kuvulera kuli zae zahara nihe bali vupeho makona kubavulera kuli basizane kamusoni vatakuli yomu nyayo vupa ndo simbututu falisira muyoeza inge kisimbututu kono muyo ngalisira kutobya manisira bashima nini vatakuyobona kuli yomu yo veta msokwani yo veta msokwani kapa yo vupa muyo ngali vupa kuvupa vateni komu mukafumana kali kafira zeno zeo kili vupeho zeo banana basona kutoituta mukafuna ko yabakata yo munyo shimbire za hai bashimba ni bangire bafumbi babumba shimbire likomu fali zupa zemu za chinchana mukafuna kuli yo kayo eza yasitole yo kayo eza yasina he chole kona likazeo banana bakaziba bakayo shwa kulivala mavupiro babona imifa hape utafa fabutokwa bwa zibo ya kutereza nikungola kusina hakanyeho banana fa kutereza kona bwa butokwa hulu
sinali kamifa mutalafa kakandeka kutereza mukafuna kuli mwaluta banana kakandeka ali kakutereza kako nakuba mutali mu malivuka za mupahamero heba mbata kutusisa kona livuka zewo zeze ngozi kibombala livuka zewo kona mukunani nitukande totunyani totukuswani totuzezama era nikosi yamina mwa tali mamateni mwa kopanya koma tukande twale mwa favotala kwa bana baskolo ni moto bakandeka tukande twale imifa muku ineziye ya kutereza kuli vanana mvata kuli batereze ruli kimi nabo mulute bakakala kakande ne kuna ni singorongoma banana singorongoma kimutu ya yo mutuna ruli hamu vulera twalo banana kele ba hupolisi kuli mutu yo mutuna ochwanyi mutu ya nonile ochwanyi kimutu yo mutuna ruli imi mutu yo mutuna yo wasa visa kuto mutali machona mko ni kumutali mahaveli mwa asava ruli surumi na banana kona mutali kona kuli atopunya hamwe haya yengwi hatopunya hamwe haya yengwi mutu yo batune balikire ku matamata kono batukafira ne bamizizwe baba ne basita kapano sori kusita na mizize fera batunga usita onachwalo kapano sori kusoka ne iri kumiza fera kapane mwizi mwakirasi onachwa mu inezimi na kuto mimiza fera onachwa mu inezimi mwakirasi nimi namukayo ufita mwamba yateni kona mukayo inera onachwa mona mizerize kona kuli atahama haya yewo atomiza batukafera abona baba ngone baseri kubeta mikolo baba ngone baseri kubeta lirei baba ngone baseri kusoka baba ngone baseri kusita baba ngone baseri kukutula mungu baziba kuli mazazi alwalima kwa tasa amandu aluna kafera zeo nezeza hezi kona kuli ena atobamiza singorongo mazo atobamiza kafera bona kantene bamiza fo kashima nikaoneka siku na nikashima nika ngene kasiezi kona ne kainzi wa mshito nakasweni kuyo ngeka zama yakazuma azuma tunyunywani twabusunso kona kuli nakaenzi kwa katofita katofu mala kuli hakuna sisinzi mwa akatali makavuna kuli aksari hai hakuna yakabona niheba mutu alimongwe hizi ni seza hizi mokisikamani hakatali misisa kabona singorongoma kanana nakasika iprice sasa kapahama kwa kota yengwe ine inzi kwa tukoni hai katali makunisene seza singongoma neo nisizema sivenda kumata sivata kumiza babangwi simata kutali makulisizama simiza babangwi kwa hai yengwe kashima nekatali makanekana nibuta wateni wona go rene bazama ile mbona wakuja mazama kavula hali nyunywani kashima nekaoneka ezerize kona kuli katali misisa kuli hasikatofita kwa tuko imiyate sinzi ngorongomana neli mutu yene mutuna rukono nesi talima nesi utakuli kuna ni munko kuna ni munko wa mutu savenda kutalima kuli mwendi sikavona mutu yo mungu yakuna kona kuli kashima neka izerize seri kunonga fera fapiro kunata seri kuwa hasa siwile fo kutofona kule sa tapitika fo mani moya wa fela kwa teni kwa singorongoma sewo kona kuli kashima nikatuha talima kashima nikakala kunga tipa waziba kuli mutu haya kwa kuzuma usona kunga butabwa hao ni tipa ye kuli hokayo ufita kwa uvula ireska uvata kuli usipazule famba fa kusikesika abola katonga fela tipa kupazula fo batu onachora mone bainezi bene basita bazo onachora nge basori kusita bene bali ndima ne bazo onachora nge balima bene bainezi bana basikolo bene bazima class bazo onachora mwa class mwabona fo kakuli mwaziba kuli kuna ni mahaya alliance kwa tuko ni class kona kuli dikazeo kafela zona mwakanekera banana mika shima nikao ni batu bao kafela bene bainzi mwamba ya singorongoma seo batu mwateni hakuna nsesi swire imika shima nikao kalumbi wa hulu imi kwa maferezo waseka hulire kavea sebaka vya kulikoka na kalena kila mulena wa hayewo mwabona fo banana amuvulera cho makandaso anengewo banana bakatereza luli imi hase batikona kuluta banana kutereza kikuni mendesi kutereza kuva muluti kutereza hamu baluta fo nheba kuvoma abona haba bulera haba muluma kulitisa musokwani azibe kuliyotisa musokwani siniriswana kona kuli hasa yeba na kutereza hande hana kupasa imimwa babulera kuli kutereza kona kwa buto kwa ulo osa terezi hakuna moka paseza mi kona likazeni vulera zoe muswale zele mizengwi muswale wa singoliso mwanana mwaka swale kusungoliso mwanana osona kusungwala kusola singoliso hande mi mwanana osona kuyina hande imikuna nimi kwa yemingwi hape mwanana yasona kuziba kwituta kuvala mwanana osona kuziba mi kwa yewe kwituta kuvala imi butoko bwa mwanana wakutereza kone ni vulezi fo kufusona kuvani butoko wakutereza mwanana atereze imini batakukutera kuyeyo yengu yebula kuli musole wasingoliso kuna ndivana nabaeza kuli hainzi musole kumuluta kuli aine hande ndende
imi hasa inzi handendendende musupeza ni muswalero wasingoliso so hai kuli ho inzi chwana kona kuli ukangola handendendende kona kuli mwanana heba kuli amubuleleli mu inero yena fo kumwiri utulinzi kwale to inzi kwale baba ngwe banana mani haba ngola inge balovezi fasipula kona kuli banana baswale unge bawo habana kungola hande mungolo wate ni wono kachinjana imi habana kubona hala hande mikona ni vule yakuli mina bomo luti kimina kimusebezi wa mina wakuluta banana kuli bakone kuina hande ndendende bakone kuswala singoliso hande ndendende imi haba ngola mwababule yakuli amungola mukalera kwali zohola nzohoto mutakwali zohola sivyo akuna mutu yakalera kungola kwa zohola lanzo hoto la sirio kuya kulyanzo hoto likaze kafira zinzu mama zo amina imini vatakuli hamkala bapuzo Yesu anenge ni vatakubona kuli kuna ni mitala kusona kuva ni mitala yemkafa kuli anikaluta banana chwana imini vatakuli banana va baine chwana imikiri kama nzemu zemkala terera mwikwayo minde yako ina nimikwayo yeminde yakusola singoliso konalika zeni vatakutobona hamkaluta banana ba imi mubaswani mubavonise handendendendende imi yengwe kukuli mukwa wakuvala pili mwana nasikakala kwitutakale kuvala kuna nimi kwa yale yemusona kusupeza banana pili basikakala kale kuvala imi bakaye machwanyi abakakala kuvala imi haba vala fale kili kama mpili basikata mwatutoruli ya kuvala zemka basupeza likaze kafira zengwi ziteni mwali vuka za mina imi nisami vulera hape kuti kuli muzibe kuli kosi ya minaye kimina ba DPV basiri mosabulalo nimina ba DJP basiri mosabulalo mwakopa na hamo ikaba musebezi wo swana ukaba tatu wa Yeswana kona kuli musupeze handendendende likaze swana ngeze imi nenkai tumera hulu haibange mulatereraze hamukai hoteleza zazireo abakayo misupeza ona zezo nsori kubulera fa musona kubona kuli mwatereza handendendende likaze zezi muhato wa busirera kona lika zeo nize mukonvuka fana matatu wa yamina imini vatakuli mueze handendende likaze swana zeo imi likazeo musona kubona kuli yomungwi haka kutakwa hai ave ni pampiliye ya presentation ye imikona ikayo metusa kwa kuyo laterira handendende mihato imini vatakuli hamukayo bala mungole toho ni kalabo kuli tatubo haika afita serina ko yakuli seri tatubo twale muvale likamu itukiserize kale imi semsori kukweza fera tundururo mwali kaze muziba kale imine nikai tumera hulu hai bakuli inge mka tokomera likaze swanengeze mwatatubo ya mina imiengwe kupoki kuli hai bakuna nibutata bo mukafumana pili musikangola kale tatubo ya mina etaha munilizeze imini kamivurera kafira fo mukafuma na butata fo imina mikupa handendendende kuli mwingolise kabungata mwakosi yaona yaskua ye yasulozi muzo mwaskua kakuli bungata babatu maskua kele bangaliri molimo nisori kutozibona kwano mutu ali mungwi usainzi mwasiri mosapiri mutu ali mungwi usainzi mwasiri mosabuveri mwaskua kono mwasilozi akuna babasiyalanga heba kubatera basiyaranga haisi heba hamusika tokomera mihato enisoni kumifafa mihato ye kona mihato yewo mkafuma na matatubo imi heba kuna nifomu kafu na butata mukone kunilizeza nimefire nombora yaka ni mavizo yaka kafira aona mubuze isi nikuli mwendesi kubuzana kuna ni maluti babaluta sirozi kwa haiko malikolo kibabangata mwi wakona kubayera nikuyo babuza kuli nane utu hande kuli muluta chwanyi amkaluta kubala kwa banana baka mifami hato yeo imikimi talama nye musebeli sanga baka mifami tala yeo imimwa ya wasikolo sesi nguhape mwi obuza muluta sirozi eni imiki mulutanga chwanyi kutereza kwa bana basikolo ba mini lutanga chwana imikimi talama nye musebelisa likazo kafira mulutanga chwanyi puisano kwa banana baba nyani ngeva kafira zeo baka mitusa musike mwa peralika butata kikuli hesa mkabo na kuliserina ko ya mafererezo kona mkama mata chwale asepa kulikele rufita kwa mafererezo atuto yaruna nitumeza hulu kiko kundema aswe kuitukiseza tatubo insini kutongola fera tatubo mutu asika itukiseza kali imi nitumezi kina mfumahali mwiya itohonero zende kiwitumero